Тож до нашої студії завітав організатор функціонального тренінгу з бойового кросфіту Володимир Гетманцев. Доброго ранку вам. Добрий Вітаємо день. Вас. Я думаю, в першу чергу необхідно розказати нашим телеглядачам, що ж таке бойовий кросфіт для тих, хто ще не в курсі. Бойовий кросфіт – це молоде направлення, йому більше як 3 роки. Что из себя представляет? Это универсальная система физической подготовки как для парней, так и для девушек. То есть основная задача, в отличие от базового кроссфита, это привить бойцовские качества любому спортсмену, ну, спортсмену-клиенту, то бишь как бы проявить все его, ну, морально-волевые потенциалы раскрыть. Чем это цікавий ваш тренинг и что особливого готуете? Интерес, как говорится, будет заключаться в разностороннем развитии, чтобы человек был функционален, мог за определенное время пройти какой-то промежуток комплексов, ну и при этом долгое время оставаться в хорошей физической форме. Як буде відбуватися тренінг, якого дня, у котрій годині і хто може приєднатися до нього? 25 марта у нас буде проходити внутріклубний турнір в клубі Fight House при підтримці Євгенія Степанюка, президент Mix Fight Promotion, який неоднократно нам уже помогают в этом проведении. Принять участие могут все желающие, все клиенты, все друзья, ну, все клубы, которые есть в Николаеве. Тобто вхід вільний на турнір? Места хватит, хватит места. А ось ще цікаво нам про бойовий кросфіт дізнатися, ми знаємо, для чого він уже, а ось наскільки він універсальний, тому що сама назва «бойовий» одразу виникає асоціація, що він для чоловіків тільки, а жінки можуть займатися? Да, да, девушки теж можуть займатися. Основна задача – це, опять же, розкрити тот резерв, який от чоловік, коли працює, вже не може на пределі. И откуда-то не возьмись, у него появляются силы. То есть задача, то есть много функционировать. То есть элементарные упражнения, которые помогают дальше включать те группы мышц, которые даже и не работали в работе. А насколько важкий цей вид тренування? Я бы сказал, он не сильно сложный, так как у нас присутствуют элементы боевых искусств. Да. А каких саме? Это карате, это бокс, мы работаем на боксерских снарядах, на мешках, то есть девушки учат технику до боя, у нас как бы есть тоже раунды, да. В отличие от основного базового кроссфита, мы боксируем на мешках, ставим ударную технику, работаем. А чи відрізняється ось нагрузка дівчача і хлопчача, скажімо так, чоловіки і жінки? Нет, не отличается. Ні, вони працюють в повну силу одинаково, полностью, так? Нічого собі, на мешках так. А чи бувають спарринги між чоловіками і жінками? Спаррингів как таковых нету, ну, это не основна ідея. Угу. Задача більше именно развить функциональний тренинг. Що в результаті ті отримують люди, які займаються тренуваннями бойового кросфіту? Який результат вони можуть очікувати? Ну, смотрите, основним, мабуть, критерієм, опять же, это вот воспитание силы духа, морально-волевых качеств. Угу. Бишь, многие спортсмены вот после определенных турниров срываются. Ну, проиграли, выиграли, падают духом, уже не хотят. Здесь задача именно этого настроя, чтобы двигаться только вперед. Ну, так як совершенству нет предела. Угу. А чи можуть цим видом спорту займатися діти? Так, да. А як для дітей, яка програма? Якась окрема? Для дітей більше общеразвиваюча, більше в такому плані, как бы, ігор, щоб діти могли зрозуміти всю суть функціонального тренінгу. Ми чимало поговорили про бойовий кросфіт, і я пропоную зараз нашим глядачам наочно переглянути, як проходять тренування з відео, яке пропонуємо вам до перегляду.
друзі, як ми побачили, тренування дійсно таке масштабне. А ось хочеться повернутися детальніше до самого тренінгу турніру. Розкажіть нам детальніше про програму, що готуєте, як буде відбуватися, можливо, на скільки годин розраховано? Турнір розчитаний десь на часа 3-4, все буде залежати від кількості учасників. Задача, опять же, состоит продемонстрировать всю нашу работу, чем занимаемся конкретно мы. Это будут комплексы, комплексы, которые будут включать в себя кардио, силовые и выносливость. Надо будет за определенное время пройти определенный комплекс, ну и при этом оставаться в хорошей физической форме, чтобы сразу перейти на второй комплекс. А чи є якісь протипоказання до занять бойовим кросфітом? Протипоказання є. Одне саме головне – на тренувку не можна приходити без хорошого настроєння. Да. Тобто, а гарний настрій під час самого тренування можна собі зробити? Так, да, да. Звісно. Розкажіть, будь ласка, як відбуваються ваші тренування? Розкажіть про людей, які також займаються разом із вами бойовим кросфітом, тому що нашим глядачам цікавіше дізнатися не тільки про якісь базові елементи, але й про те, наскільки це простий чи важкий вид тренувань, наскільки дружня команда під час саме такого виду тренувань. Команда дійсно дружна, ми стараємося прийняти кожного клієнта, кожного спортсмена як сім'ю. То есть человек приходит, рассказывает какую-то проблему, рассказывает какую-то цель, и, ну, и мы стараемся ему помочь. То есть в основу входит эта разминка. И что мы включаем дополнительно, в отличие от базового кроссфита, это дыхательное упражнение. То есть человек учится правильно дышать, чтобы он мог, ну, пройти определенный, опять же, промежуток времени и оставаться, ну, чтобы мышцы были в тонусе. Володимире, а расскажите нам, як же це правильно дихати? Який секрет? Ну, это взято все нет, с восточных единоборств, с карате. Это есть определенные комплексы, то есть определенные движения. Мы их учим и отрабатываем. А ось який перший етап, коли тільки от людина приходить до вас, що перше їй потрібно навчитися робити? Первое – это база, мы ее тестируем. То есть, есть ли какие-то противопоказания, это самое главное. То есть, проверяем мышцы, ну, на гибкость. Суставы, то есть, ну, как бы, человека нужно протестировать, спросить, были у него травмы, были ли у него проблемы. И начинаем потихонечку ставить базу, то есть, самые элементарные движения. А як швидко, скільки необхідно, щоб пройшло тренування, щоб людина повністю увійшла в курс? Буквально 2-3 заняття. Человек уже понимает, может ли он заниматься нашим направлением, так как направление вроде бы как простое, но есть одна изюминка, то есть, в конце каждой тренировки мы вот все-таки ставим, прививаем вот этот бойцовский характер. После всей нагрузки, когда уже человек ничего не может, он делает 100 отжиманий. То есть он борется. То есть это девушка или парень, да, она однозначно в конце тренировки делает 100 отжиманий и не уходит. И девчатам никак не поблажу, чтобы не уходить. Это покарание, или это из власной воли так роблят? Это, говорится, опять же, привить тот дух бойца, потому что надо совершенствоваться. А человек, как бы, вот смотрите, человек вот оттренировался, у него есть какой-то, да, уже резерв. А если он тренируется час, два, три, и ему надо еще дальше тренироваться, этот резерв исчерпывается, и человек больше падает духом. И вот, вот эта вся работа заключается в этом, чтобы как бы бороться со своим внутренним «я». Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок я пропоную запросити наших глядачів на ваш турнір. І також, можливо, заохотити, чому саме вони мають прокинутися, стати зі своїх ліжечок і піти займатися бойовим кросфітом. Опять же, цель – це розвиття спорту в Ніколаєві. Как бы, щоб люди приходили, смотрели, пробували себе в інших дисциплінах. Ну і більше проводили время спорту, чим лежа на дивані. Тож, друзі, приєднуйтесь до функціонального тренінгу з бойового кросфіту.